Шәышықәса зхыҵуа аԥсуа ҩны агәараҭаҿы аҽахәыц иалху мпылла ихәмаруеит даара ижәытәу амилаҭ хәмарра аимҵақьачара. Аԥсуаа ианакәзаалакгьы аласра рылан еилҟьан, игәцараркуан рыбаҩ зырҵәо ахәмаррақәа. Убас шықәсы рацәала иҿиауаз амилаҭ хәмаррақәа иреиуоуп аимҵақьачара, уажәтәи аҿар аинтерес рызцәырнагоит, иҭырҵаауеит, ауааԥсыра рыларҵәаразгьы рҽазыршәоит. Адунеи зегьтәи аԥсуа-абаза конгресс аҿы апроект «Амазара» аҳәаақәа ирҭагӡаны, ахәмаршьа аԥҟарақәа ҭҵааны, рхаҭагьы ихәмарны иҭрыжьит икьаҿу аҭыхымҭа. Уаҟа ибзиаӡаны иаарԥшуп ахәмарра аԥҟарақәа. Ахәмарразы ихымԥадатәиуп азыӡырҩра, ахәыцра, агәырҵҟәыл, ачҳара, аласра, амч, алша. Аимҵақьачара ацәырҵра аҭоурых дазааҭгылоит аҭоурыхҭҵааҩы. Ажәакала, аҭыхымҭа аус адызулоз рус иазнеит ганрацәала. Иазгәарҭоит иацымҵакәа, иагмырхакәа уи ахәмарра шыҟаҵәҟьаз аарԥшра хықәкыс ишрымаз. Аҿар реизҳазыӷьареи абаҩрҵәыра рыҟәша аиҳабы Валери Берзениа еиҭеиҳәеит апроект аус адулара ишалагаз ҩышықәса раԥхьа. Урҭ ирылагӡаны иалшеит аҿар ари ахәмаррахь агәыбылра рдыркра ҳәа азгәеиҭеит иара. Ари аԥсуа хәмаррақәа захьӡу апроект ҩышықәса раара ҵуеит ҳалагеижьҭеи, аԥхьатәи ашьаҿақәа уи аилкаара акәын. Ҳазхәыцуан убри, ҳара ҳабдуцәа шыхәмаруаз, иахьыхәмаруаз, иахьаҭахыз, иахьаҭахымыз, даараӡа акәамаҵамақәа рацәан азыҳәан, аԥхьатәи ашьаҿа уи аԥхьара, аилкаара акәын. Аҩбатәи ашьаҿа ҳхала ҳахәмаруан, ҳхала иаҳбон, иаҳҵон. Иҭабуп идуӡӡаны ҳәа сҳәарц сҭахуп, ауниверситет аҿы ҵыԥх ҳнеит, аҷкәынцәеи ҳареи ҳаигәныҩны, физкультура ҟәша ҳаацәажәан, абас ирзеиҭасҳәеит ари аԥсуа хәмаррақәа захьӡу. Убрантәигьы аҷкәын акыра даауп, дҳацхраауеит, иаҭа ҩыџьа-хҩык ҳацуп. Ари апроект аус адызулоз арежиссиор Беслан Лагәлаа еиҭеиҳәеит аҭыхрақәа шымҩаԥысуаз Аҟәа аетнологиа апарк аҿы, иара убасгьы Мықә ашҭа. Хымз иреиҳаны афильм аус адулара ҳаҿын. Еиуеиԥшым азҵаарақәа цәырҵуан, аха иҳалшеит ҳәа сгәы иаанагоит зегьы рырҽеира. Насгьы аԥсуа-абаза конгресс аус бзиа шәаҿуп, аманшәалара. Ари шьаҿа хәыҷуп, аха даара ииашоу, иаҳҭаху, аԥсуаа ҳзыҳәан хадара змоу шьаҿоуп ҳәа сгәы иаанагоит. Иҭабуп. Ажурналист, Аԥсуа радио аредактор хада Адгәыр Гәынба аԥсуа милаҭ хәмаррақәа рҭоурых ҭиҵаауеижьҭеи крааҵуеит. Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы аспорттә дырраҭараҿы ихатә гәаԥхарала ихациркыз аҭыхымҭақәа хкы рацәала амилаҭ хәмаррақәа ирзикхьан. Иара иажәақәа рыла, еиҳа инҭкааны ахәмаррақәа рыԥҟарақәеи рыхәмаршьеи еилиркааит аҵарауаҩ Сергеи Кьышьмариа. Иахьатәи аамҭа аԥсуацәа зыҟәну ҳара иаҳтәу аҭоурых цәыргараҿы аӡәгьы даҳԥырхагаӡам, ҳара иҳалҳаршароуп. Ҳара иҟаҳамҵар иҟазҵода, аԥсуаа иҟаҳҵароуп, насгьы иазгәасҭаз, абас еиԥш иҟоу аматериалқәа анцәырҳго, аԥсуа жәлары, нас, иара асоциалтә ҳақәа рҿгьы ахархәаҩцәа даараӡа ҳаҭыр рзақәуп, избанзар, ҳара иаҳтәыҵәҟьоу, ҳара ҳшьа-ҳда иалиааз, анаҳбалак иаҳа ҳгәы шьҭнахуеит, ҳҭоурых ашьаҭа змырӡо акы акәны иуԥхьаӡар ауеит абри ахырхарҭа. Угәы иахәаша аԥсуа цәа зхоу амилаҭ хәмаррақәа ҿиаларц азы аҿари аспорти русқәа рзы аҳәынҭқарратә еилак аҿы ажәалагала ҟаҵан, амилаҭ хәмаррақәа рзы афедерациа аиҿкааразы. Аԥхьарбара иалахәыз аилак ахантәаҩы Ҭарашь Ҳагба ицәажәараан инаҵшьны иазгәеиҭеит ари аус ҷыдала дшахаҵгылоу. Адунеи зегьтәи аԥсуа-абаза конгресс ахаҭарнакцәа ишазгәарҭаз ала, есышықәса Ҟарачы-Черкесск имҩаԥысуа абаза жәларқәа рыхәмаррақәа аимҵақьачара аларгаларц ргәы ишҭоу. Уимоу, ргәы иҵхо азҵаароуп Аԥсны ашколқәа зегьы рҿы аԥсуа милаҭ хәмаррақәа рдыруа аҟаҵара, аха макьана уи аус зыдулатәу зҵаароуп. Ишакәзаалакгьы, аҭыхымҭа ауаажәлар ирылаҵәар, амилаҭ хәмаррақәа рахь маҷк иадамхаргьы, аҿар рхьарԥшра алшап ҳәа агәыӷра рымоуп. Асида Малиаԥҳа, Камила Џьапуаԥҳа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥҟара аилагара ашьҭахь ахәмарра аанкылазар, еиҭахацыркхоит иара убри аҭыԥ аҟны.